Malo afua ailao ua maua, pule faasoa a le Atua i le soifua ma le ola. Taitai mai foi lana auauna le faifeau toeaina i le soifua maua ma le lagi e mama. Ia manatu faapea foi le maualuga o le Ekalesia i ona tulaga faalupe, tatou maua lenei afiafi toafilemu. Taumafai atu se molimau a le matou foi vaivai, le iloa aga o lenei tausaga pe oo i ai pe le oo i ai, a o lea ua fai se molimau. Ou te faaaogaina nai fuaiupu mai le Evagalia a Ioane, o lona mataupu muamua. O lo o i ai le fuaiupu e 4 ma le fuaiupu e 5. Sa ia te ia le ola, o le ola foi o le malamalama lea o tagata. Ua maliu mai foi le malamalama i le pouliuli, ae le i manumalo i ai le pouliuli. Autu o mafaufauga pei ona ou faitauina fuaiupu e 2, o Iesu o le malamalama i o tatou ala i le manuia. O Iesu o le malamalama i o tatou ala i le manuia. Leva ona valoia e le au perofeta le fanau mai o Keriso, a o lea ua faataunuuina e le aufai evagalia pei ona molimau Ioane i le fuaiupu muamua, sa i le amataga le Upu, o le Atua foi le Upu, a ua liutino tagata le Upu. A o le a le faamoemoe o le Atua ua liutino tagata ai e ala ia Iesu Keriso? Amataga o le lalolagi ma foafoaga a le Atua, pau ai le tagata ina ua agasala Atamu ma Eva. O i ina foi na maua ai le finagalo o le Atua ma toe faufau ina ia toe saili i lana tagata na fai. Ma o le faamoemoe lea pei ona ou faitauina le fuaiupu e 4 ma le 5. O le liutino tagata o le Atua e ala ia Iesu Keriso, o lona saili mai lava lea ina ia toe maua le mafutaga ma le tagata na ia faia i lona faatusa. Fai mai Ioane, o ia lava lea o le ola, o le malamalama foi lea o tagata, ua pupula mai foi le malamalama i le pouliuli, ae le i manumalo i ai le pouliuli. Fuaiupu e 4 o lo o taua ai le upu ola. E le gata o Keriso o le ola, a ua aoao mai foi e Keriso ia te i tatou ala e tatau ona ola ai. Lauga faaamuia a Iesu i luga o le mauga i lona mataupu e 5 i le tusi a Mataio, o ala na o le Atua. Amuia e faanoanoa, amuia e agamalu, amuia e loto mama. A tatou savavali i ala ia o le Atua, e iloa ai ua ia te oe le malamalama. E i ai se tamaitai sa nofo i se tasi nuu, ua ave tala o lona matagofie, gasolo lea i ai o nisi o alii, fia vaai i foliga o le tamaitai. A o atu tagata e tutu mai teine i le paepaemaa, ona faaula lea. E uma loa ona faaula le tagata ua alu atu, ona taumafai lea e tilotilo i le fale. Tilotilo atu, e le iloa ni foliga na o le mea pogisa. Alu atu le isi tagata faapena, alu atu le isi tagata e faaula. Taumafai e vaai atu i le tamaitai, e pogisa foliga. Ona sau lea o le isi tamaloa mai le isi nuu e sau i lona vaa. mea lava e tasi. Faaula atu e teine o lo o tutui le paepaemaa, vaai atu i le fale, e le iloa lava foliga o le teine. Savali loa lea o le tamaloa lea i le sami, o le a oso i lona vaa, ona momotu lea e le tamaloa le ula. Atonu e faapena le faamoemoe o manatu o lenei afiafi. I le agasala e uluai tagata na faaula ai tatou e le tiapolo i le pogisa o le pouliuli ma le agasala. Ua oo mai lava i o tatou augatupulaga, o lea lava tatou te i ai. A o le afio mai o Keriso ina ua liutino tagata le Atua e ala ia Iesu Keriso, ina ia toe aumai le malamalama i le pogisa ua faaula ai i tatou e le tiapolo. Lea na momotu ai e Iesu le ula a le tiapolo i luga o le satauro ma aumai ai le malamalama i le tagata soifua. Le malamalama e saoloto ai i tatou, tatala ai noanoataga o le pologa i le pogisa ma faaosoosoga a le tiapolo. A ua aumai e Iesu le malamalama tatou te savavali ai, ina ia tatou maua le manuia. O Iesu o le malamalama o tatou ala i le manuia. E le gata ai i i, na iu lava i le tuugamau, le tuugamau e pogisa ma poliuli, na malamalama le tuugamau. O le malamalama na aumai e Iesu, e faapena foi i lo outou soifua ma lo tatou ola. Tala atu lenei ola, e i ai lava le malamalama o le Atua, le malamalama o Keriso, aua ua uma ona saunia e Keriso le faamoemoe ola mo le tagata soifua ma lana faigamalaga. Paia e o le Ekalesia, e le asa lava luitau, fita ma faigata o le ala na tatou savalia mai lena tausaga. O tiute ma tofi o le tagata ma lana, e feagai lava i tatou ma faigata. Faaosoosoga a le tiapolo ma ana mailei, a o le Atua lava Ia o le malamalama i o tatou ala. O Ia foi na te aumai le manuia ia te i tatou, ina ua tatou faatuatua ma tumau ia te Ia. E pei lava ona molimau ma faamautuina i le tusi a Luka i le mataupu muamua, a o lona fuaiupu e 77 e faagata mai i le 79. E faailoa atu le faaolataga i lona nuu i le faamagaloina o a latou agasala, ona ua mutimutivale le alofa o lo tatou Atua, ua asiasi mai ai le malamalama mai luga, e faamalamalama ai e o nonofo i le pouliuli ma le ata o le oti, e taitai atu i o tatou vae i le ala o le manuia. Faamoemoe lea o le mafaufauga o lenei afiafi. Taitai i tatou e le Atua, faamalamalamaina e le Atua o tatou ala i lo outou soifua galulue ma lo tatou ola tautua i Lana feau ma Lana talalelei, e na o le Atua lava. O a fita ma faigata e oo i le oti, ua uma ona faamalamalamaina i tatou e le Atua. Tala atu foi o lenei ola, o lo o i ai lava lo tatou Atua e faamalamalamaina mea uma. Manuia tele lau susuga i le Toeaina, manuia le paia o le Ekalesia i mauga tetele seia oo lava i a tatou fanau. Manuia le savaliga o lenei tausaga. Soifua.